Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng pơdah tơlơi yơh lĕ kơ ană ƀôn sang met wa, ană mơnuih plơi pla ta ră anai lĕ, dŏ anai lĕ kơƀah tơlơi pơmĭn. Laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭ juă mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ră anai met wa, mơi dŏ anai hơtai ƀôn kơbưi, yua hơget lĕ. Grăp mông mơi hmâo tơlơi pơhing. Ayŏng adơi met wa, ană mơnuih hmâo mơit rai kơmơi. Laih kơ thâo pô anai ƀôdah pô adih, thâo plơi anai ƀôdah plơi adih. Yua anŭn ñu pơmĭn lĕ ñu ngă sat arăng ƀu thâo anŭn ñu lĕ kơ anai. Yua anŭn kâo kơ tơña ih anŭn yua hiư̆m pă lĕ, tơ kơ anŭn arăng hil biă mă kơ ñu dua čô plơi lĕ, plơi Luh. Ñu anŭn plơi Đung. Plơi Đung. Plơi Đung. Tŭ pơ anai lĕ anŭn, plơi Luh Ngŏ. Plơi Luh Ngŏ. Anŭn ñu anŭn Kpă Lĭ. Kpă Lĭ. Ok. Pô čô dơ̆ng? Ha čô anŭn anŭn plơi Kueng. Anŭn ñu anŭn Ksơl Alil. Kpă Kueng, Kueng anŭn, ngă bí thư xã. Bí thư xã kơ thâo ñu kơ ƀuh laih. Anŭn tơ ih kiăng rơwe, ruă rơwe dua čô hiư̆m pă lĕ, tơ ñu ngă sat ană ƀôn sang yua tơlơi đaŏ yua hơget lĕ. Ta lĕ anŭn čih čang hlăm tơlơi đaŏ. Kơ ñu kơñăm tơlơi đaŏ. Tơlơi dua anŭn kơnuk kơna ñu huĭ hlăm tơlơi đaŏ anai đĭ kơ prong. Mơ̆ tơlơi sa ai sa rơbit. Tui si ñu čih hlăm trŭm hră hlăm 1 Kôrintô 13 hlăm 13. Tal sa anŭn tơlơi đaŏ. Tal dua anŭn tơlơi čang rơmang, tal klâo anŭn tơlơi khăp. Ñu huĭ hlăm drơi ta mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi čang rơmang, anŭn ñu ngă pơprai. Kơnuk kơna cộng sản ñu mơ̆ dưi ngă prai ôh, ană Dega drơi ñu huĭ soh hlăm kơdră hlăm quốc tế. Ƀiădah ñu brơi, ană Dega drơi. Sĕ sĕ Kpă Lĭ anai ñu dŏ anŭn plơi Đung. Laih anŭn ñu dŏ pơ anai hlăm plơi Luh Ngŏ. Luh Ngŏ. Ñu lŏ anai ngă ñu ngă bộ đội. Anai hĭn ñu tơjuă ngă sat arăng mơruh truh lĕ mơ̆n ană Dega drơi. Anŭn kâo brơi ñu kâo lĕ kơ, kâo lĕ čim anai kâo lĕ ngă mơ̆n tŭ mơ̆n brô biă. Ki kơ ta lĕ kơ ti tơ Dega drơi mơ̆ lŏn čar anŭn. Gleh lah kơ ta lah. Wơ̆t kơ Ksơr Alil mơsĕ mơ̆n. Ñu Ksơr Alil anŭn tha lĕ kơ ƀuh kâo. Tŭm tŭm lĕ ñu. Ngă bí thư. Anŭn čih čang ayŏng adơi mơi čang đung săp anai mơi mơ̆ čang ngă sat ană Dega mơi ôh, mơi čang brơi ñu thâo bruă ñu ngă anŭn tui hluai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Plư ñu. Anŭn čih čang bruă ñu jơ̆n pơlan quay đầu là bờ. Brơi ñu trŭn tlôn tơi bĕ, ngă mơ̆n prô mơ̆ tŭ bĕ. Tơdah ñu mơ̆ trình độ văn hóa, ñu ru kơnuk kơna, kơnuk kơna ană Dega drơi. Yua ñu mơ̆ mơ̆ trình độ văn hóa anŭn ñu mơ̆ si anŭn, dŏ ti kơ ngăn kơnuk kơna cộng sản sĕ si mŏk tivi jơ̆n lĕ mŏk tivi, pơm samơ̆t ta, samơ̆t pơm sai sai. Ta ƀu pơm ôh anŭn, ñu sat mơ̆n hư ñu, hư ñu sat mơ̆n răm ñu pia anŭn, răm sat mơ̆n. Ta anŭn klip, klip, klip đe djŏ đe anŭn ñu sat mơ̆n. Anŭn kâo tơlơi anŭn brơi ñu, ñu thâo bĕ, mkă bĕ. Gleh. Pi mơ̆ anŭn ñu mơ̆ tơ ayŏng amai adơi anŭn yŭ ngŏ anŭn. Ta ƀu hiăp ôh lĕ anŭn anŭn. Ƀu lĕ kơ ñu thâo anŭn anŭn. Ki kơ ta lĕ kơ ti ñu soh anŭn, biă mơ̆ng ta mơ̆n ƀu thâo lĕ kơ ñu. Ƀu lĕ kơ ñu. Ta anŭn, ta lĕ kơ ñu anŭn, ñu lĕ ta anŭn, răm ruh truh lĕ mơ̆n ñu. Blŭ sat ñu. Tơnăn gleh đĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai anŭn brơi ƀing ih anŭn bình luận yơh. Laih anŭn jăm mơ̆ng anŭn, pia anŭn thông tin anai dih anŭn. Čăp djŏ ƀu djŏ anŭn, ih pô bình luận mơ̆ng anŭn anai mơi thâo krăn. Yua laih. Yua anai ayŏng adơi kơ ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ră anai lĕ ñu pum ta. Yua tơlơi hăng Yuan pơčut. Samơ̆ pih păng Yuan pơčut ñu Yuan pơmĭn lĕ ñu ngă anai hơgŏm ñu lĕ. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ ƀu hơgŏm ôh. Ñu ngă kơ adih kơ anai tơ ñu lợi dụng Jrai dăng Jrai đe dăng đe pơhnat dăng pơhnat samơ̆ pih păng bruă arăng thâo rơngai tai sai ƀu Yuan yơh. Ñu lợi dụng quyền chức nhà nước, ñu dưi ngă kơ ta. Tơdah ñu mơ̆ quyền chức nhà nước ñu dưi ngă kơ ta ôh. Yua anŭn sa čô mơnuih tham nhũng lĕ làm quan. Ñu khŏm pơdrŏng kơ ñu dưi ngă, anai yơh. Anai lĕ ñu phao pha ria, ñu lợi dụng anŭn anai. Pơ anăm săp ih anŭn kơ mơ̆ tơlơi dưi ôh lah. Ti, msĕ si ñu dŏ ti gŭ arăng đôč, ti gŭ ñu mơ̆ pô ôh. Msĕ si ñu ngă anŭn pia anŭn công an thôn. Có giá trị gì đâu. Hlăm anŭn, hlơi pô kơ ling khan mơ̆ mơ̆. Laih anŭn tơ ta ƀôn sang drơi anŭn, lĕ pa, ea lip, anŭn hmam tê pơk sang lĕ ƀu, anŭn anai dih. Ñu yêu cầu thêm anŭn hỗ trợ ană Dega dưi mơ̆ mơ̆. Ñu không có quyền được. Ñu kơ có, ñu có lệnh quyền, ñu pia anŭn, si Yuan pia ñu nhận lệnh đôč. Ra lệnh mơ̆ dưi ôh. Săn ƀing ih răng mơ̆ ayŏng adơi gleh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi yet lĕ pih păng mơi, grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ, yang hrơi lĕ kơmơi mơdah, mơthưr kơ ană ƀôn sang. Anai ñu lĕ anai, ƀing ñu anai ƀu dŏ čar rơngiao ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă ôh ñu lĕ. Răng čê ta hơdip anai ta hmâo prăk Yuan, ta ƀơ̆ng prăk Yuan. Lĕ hŏk mơak, ta kơ ngă yơh, ta ƀu thâo bruă, arăng bruă ta ih ta ñu lĕ. Pô hlơi anai dưi ngă kơ ta, đôč čơđai hmâo quyền chức ñu lĕ. Samơ̆ pap ñe met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi mơdah brơi ih. Rơnŭk anai rơnŭk Yuan yua ƀui, čô 4.0 laih. 4.0 kơ lĕ, yua dah mơi thâo tơ ih, mơi thâo sang ih, thâo ană biă ih tŭm čô. Hma ih, pơk ih, mơi thâo. Yua kơ mơi ƀu kiăng ngă lĕ. Tơlơi ngă mơi mơ̆n mơi ngă, ră anai mơi kiăng blah Yuan, ƀu djơ̆ ngă arăng Jrai ôh. Tơdah kơ ngă kơtang tăm lĕ, ih ƀuh mơ̆. Lăm lơ 11, blan 6 anai yơh. Yơh lĕ. Anŭn wơ̆t ƀu djơ̆ riêng kơ Dak Lak ôh, lu kring pơkŏn dơ̆ng mơni pơanăp tơdah mơi ñu ngă kơtang hloh kơ anŭn dơ̆ng mơni pơanăp lĕ hiư̆m pă. Mơi hmâo. Yua xử lý ƀing tình huống kơ ñu. Rơnŭk anai mơ̆n đôč, tơdah ih kiăng ngă kơ ñu kơnơ̆ng ih brơi anai ƀing pai ruă kơ lĕ lă găp ñu lah. Mơ̆ tleh ôh. Tui mơi lĕ pă anŭn ƀu djơ̆ kiăng hù dọa tơ ih ôh. Yua kơ lĕ mơi khăp kơ ană ƀôn sang. Grăp hrơi mông ƀap ƀap, tlam ƀap, pơhiăp kiăng ƀôn sang thâo plih. Ngă bruă Yuan, anăm ngă ôh rơkiao hnơ̆ng. Mơ̆ng ƀing ih ngă rơkiao hnơ̆ng anŭn lĕ anai ñu, bưp tơlơi truh anai ñu tleh yơh. Yuan pia anŭn giơ cao đánh khẽ. Giơ kơ ngăn dlông ƀĕ čăm nang đôč. Nang đôč čăm. Yua lah. Mơi mơčang ôh anŭn giơ ngăn mơ̆n đôč anŭn čăm tang. Mơsĕ si anŭn kơna ñu lĕ anŭn brơi ih, ñu pia anŭn dŏ ngă anŭn thôn trưởng. Ngă anŭn ñu pia anŭn công an thôn, công an xã, ƀiădah anŭn chức quyền mơ̆. Anŭn ñu yơh. Mơ̆ quyền điều hành mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh. Snăn čih čang bruă anŭn ñu plư ta đôč. Ñu mơsĕ si ih pơkrĕ. Ñu djĕt či ih ƀăt lui yơh. Ñu tlŏm yơh. Ñu tlŏm yơh. Anŭn ih răng mĕ. Ih răng mĕ. Ih mơ̆ djuai ania ih dŏ ƀơi Thái. Ih mơ̆ djuai ania ih nao čar Mi dih. Mơ̆ djuai ania ih đaŏ tơ čar Việt Nam. Yơh lah. Ñu plư ih đôč. Ih răng bruă anai. Lĕ djai ih đôč. Anŭn, snăn kâo čăm tă mơtam ƀing ayŏng adơi ta lah. Yơh lah. Yua ngă tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh tleh ră anai lĕ, ană ta pơmĭn đa dŏ pơ Mi kâo ƀu huĭ kâo, hlơi dưi ngă kâo, đa kâo dŏ pơ Việt Nam kâo, hlơi dưi ngă, arăng dưi ngă susah đôč. Yua lĕ arăng kơčưm, arăng khăp pap kơ ană ƀôn sang ta, ta mơnuih arăng lĕ ƀiă mơnuih. Ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ ta anŭn, yua hret deh. Yua anŭn ta kiăng hrŏng kơ ană ƀôn sang ta anăm ngă ôh mă krơ̆ng gă čŏng krơ̆ng gă mơ̆. Mă lĕ ñu krơ̆ng gă, mă gră gă čŏng lĕ ta. Ta ƀuh lĕ tơlơi anŭn Yuan lợi dụng ta tơpŭ. Anŭn mơi čuh lŏm rơkiao, rơkiao ƀing ih ƀu hmư̆ ôh. Ƀu tui gưt ôh, lĕ kơ ngă kơtang ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu či hmâo biện pháp pơkŏn dơ̆ng. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh anŭn. Ti anăp ƀôn sang, ih lăng mơi sĕ ai mang. Mơsĕ si ih ƀuh kơ bruă kơ Khua Yang Yêsu, ñu kiăng kơ lŏn anai, Mari kơ kiăng ñu. Anŭn yơh. Ñu pia anŭn Yuan pia anŭn anak thợ mộc. Či čang ti anŏ ñu pia ƀôn Yêrusalem ƀu gưt ôh. Ñu mưč să. Ƀiădah anŭn yơh pô sĭt. Anŭn yơh. Snăn mơ̆. Ƀôn mơi, mơsĕ si ƀôn Khit mơi, Sông Hinh mơi, Phú Yên mơi. Laih anŭn mơsĕ si Mã Lư anai, Siu Wiu anai. Arăng ôh Siu Wiu anai hơdip snei snei. Ƀiădah tơ anai dŏ tơ Thái Lan ñu mơthê, ñu thay đổi. Anŭn yơh. Ƀiă dua dơ̆ng, tơlơi kơ mơi lĕ anai anŭn. Kơnuk kơna ñu lĕ tơ hmư̆ ôh săp Mã Lư, Mã Sơn. Ñu mơ̆ hmâo hrăm hră mơar tơ hmư̆ ôh. Ƀiădah hlăm boh kŏ kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ snăk kơ phung mơi pô. Yơh, yơh. Yua anŭn ih pô mă bruă kơnuk kơna cộng sản ih thâo yơh. Ih nao họp, ih nao hành ƀơi xã, ƀơi huyện. Ñu tuyên truyền, lĕ ñu hưn dah kơ tơlơi, hlơi pô dŏ pơ čar Mi, hlơi pô dŏ čar Thái. Phung ñu anai, phung ñu anai năm pia anŭn, ti cái mặt chính trị Yuan pia anŭn, phung ñu anai là rất là nguy hiểm. Tại sao lại nguy hiểm? Ñu có thể ñu kích hoạt, mà nó có thể ñu pia anŭn, ñu pia anŭn đưa ra như một vấn đề thì Việt Nam vi phạm nhân quyền, vi phạm tôn giáo. Ñu ra. Ƀiădah anŭn tơ anăp ƀôn sang mơ̆ mơ̆ mơnơ̆ng tŭ yua. Mơ̆ tŭ yua. Snăn ih lăng thâo ƀuh, lu pran. Yua anŭn ayŏng adơi kơ mơi tơlơi yơh lĕ anŭn lu arăng ñik ƀôn sang plơi pla ta ñik samơ̆ pih pang bruă hă anai lĕ. Kơnuk kơna Yuan anai tơ kơ ƀuh lĕ, ñu ƀu huĭ kơ ta rơgơi ôh. Ñu kăn huĭ lĕ kơ ih mdrŏng. Ñu kăn huĭ lĕ ih kơtang, ñu huĭ kơ bruă ih ngă. Tui kơ mơi dua ayŏng adơi tlâo pă čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Anai ñu sang hră arăng ƀu hmâo ih. Samơ̆ kơ mơi dưi ngă, anŭn ñu huĭ. Anai lu ană ƀôn sang wơ̆t Phú Yên kơ kai wơ̆t tỉnh Čreo kơ mơsĕ đại học đa ngă anai ngă bác sĩ ih. Samơ̆ tơlơi ngă anai ngă bác sĩ hiư̆m pă. Brung tơ ñu hmâo ôh. Čem tơ ñu ñu hŏk. Pơ mơi mơnuih ƀun ƀin, mơnuih mơtŏ pơtŏ, mơnuih pơthâo phô pơthâo hră. Samơ̆ mơi dưi ngă. Mơi ƀu kiăng Yuan ôh kiăng kơ rir ôh. Yuan anŭn ñu huĭ. Mơi thâo krăn mơi pô jing pô phŭn pô lŏn. Yuan anŭn ñu huĭ pơmă tơlơi anai. Wơ̆t tơdah ƀing ih mă bruă ƀơi xã tŭ ƀơi huyện tŭ, mơsĕ si anai hĭn anŭn. Phung ƀun. Ñu yua anŭn ao điện thoại hơđăp. Ñu yua anŭn ao điện thoại ñu blơi anŭn. Ñu mơ̆ mlih ôh, mlih anŭn ñu pia anŭn bù. Bù yơh. Bù thêm prăk. Anai ñu ra anŭn, tơmô anŭn trắng đen, trắng đen anai tơm ñu pia anŭn ra anŭn 4.0. 4.0 ra tơ 4.5. Anai 3G, 4G, 5G. 5G lĕ. Phung mdrŏng anŭn ñu luôn luôn ñu thay đổi. Phung nhà tư tưởng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu yua ih một thời gian thôi. Sau đó ñu tiêu hủy ih, ñu mdjai ih, tơm drao ih, ñu mdjai ih lĕ pơm kăn ñu jao. Ñu mă. Ñu ƀu ñu yua anai nao ih ôh. Ñu wơ̆t ñu yua ih, wơ̆t ñu ksiêm ih, ñu thâo ih. Mơsĕ si kâo lĕ ih rin. Mă Yut ƀôn mơi anŭn, ană Ê Bô anŭn. Ñu pô đaŏ ta lô. Đaŏ Ơi Adai ta hlâo. Ƀiădah anai arăng yua ñu pheng ngă. Yua ñu mă bruă ƀơi xã. Ngă bí thư. Kit bí thư, arăng yua hrơi adai anăm djai ñu. Lăng thĕ hrơi adai anăm djai ñu, pơm kăn arăng mă. Snăn mơ̆ ƀing ih đăm ngă ngŏk, ngŏk, ngă čŏt sum ao, čŏt kŏ khŏ, čŏt sum jơ̆ng, ngă ñu ti krŏk khŏk, ngă ngŏk. Lui bĕ, mơ̆ tĕ. Ih mưč tĭn, ñu pia anai Nguyễn Văn Đài anai. Kâo lĕ pă ih ƀu ƀơ̆ng Nguyễn Văn Đài ôh. Yuan đôč anai. Dêh ñu mơ̆, ñu lưu vong. Dêh ñu mơ̆, xe ñu mơ̆, pơ̆k ñu mơ̆, sang ñu mơ̆. Mơsĕ anŭn ih đăm mưč ôh, mơsĕ si Mă Čăm, ih Duen, ih Rong, ƀing Ma Tra, ƀing ih Phơ anŭn. Phung anŭn ñu pĕh ƀing dêh tơ̆ ñu, xe ñu, ñu mơ̆ dêh. Ñu đĭ mơsĕ si dêh ƀing ih ôh, đĭ kông nong anŭn ôh. Dêh kông nong, đĭ dêh tơ̆ng wang. Kông nong hă đa brŭ, tơ mơ̆ bruă, tơ đăm mưč ôh, tơ dêh. Yuan mưč, ñu čang pơlăm hĕ anŏ tơlơi ñu huĭ anŭn. Yơh lĕ. Ih đăm mưč ôh. Kâo lĕ, ih ƀu ƀăng ôh ƀing dih. Ƀing dih đĭ xe hơi. Tơ ƀơ̆ng prăk đô la, dưi prăk ƀơi sang, ngă sang, ngă biệt thự. Anŭn yơh. Đăm mưč ôh ƀing anŭn. Tơ ta lĕ ñu mưč tui ta tị nạn anai yơh. Ñu mưč kơ mưč yơh mơi, mơi mơ̆ huĭ ôh, yua hơget lĕ, gih huĭ kơ mơi tơlơi pơhiăp mơi gih huĭ. Samơ̆ tơlơi anŭn wah tlam anŭn yơh tip kơ kai lah. Ƀiă tăm lĕ hĕ, ñu thua ta, ta hŏ đom nư arăng. Ƀing ñu ih thâo đom nư ƀăng tây anŭn ƀiă tơ ñu. Tơ kơ ƀuh anŭn lah. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ta anŭn, ƀing ngă kơnuă kơnuk kơna cộng sản mưč yơh. Mưč anŭn, mơsĕ si anŭn, mưč Nguyễn Văn Đài, mưč kơ Ma Čăm, mưč kơ ih Duen, mưč kơ ih Rong, kâo lĕ ih ƀơ̆ng ih Rong ôh. Ih ƀơ̆ng ih Duen ôh, ƀơ̆ng Ma Čăm ôh, kâo lĕ pă kơ yơh. Arăng đĭ dêh pă pơpông lĕ arăng thơi arăng. Arăng thay đổi 40, ñu pia 360 độ lĕ, ih găt ih mơ̆, đĭ kông nong, ih tŏk, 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 năm hoa, mơ̆ ƀơ̆ng ôh lah. Tơ bĕ. Yua phat lĕ hlăp tơi lĕ. Kơ dih anŭn, kơ dih anŭn, ih ƀơ̆ng mơi dŏ kơ dih lah. Ih kôn čai, čih thun anai, ƀơ̆ng mơi lah pă. Mơi dŏ mơi anai, anai, mơi yơh. Kơ lah pă ayŏng adơi. Ok, mơ̆ng anai bơni abih bang met wa, ih mơ̆ lĕ dŏ ayŏng adơi mơi, tơlơi hiăp pơtă kơ ană ƀuôn sang, met wa, khŏm tuan ta mă bruă hlơi mă bruă asâo Yuan. Brơi ih thâo plih mơdơi, lĕ thâo khăp kơ ană ƀuôn sang, ană biă ih pô yôm. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, hmâo mơnit mông mơđung lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơanăp, bơni abih bang.